nahal nong yelhongaida chingu singna Malem Leisem kunsem laktuna Taibang kuling lakpagi awabu ning singna Pukok Wari bu chingugi kuya kada purum jaduna lijarake chingubu kusam nabangamba ipu maichou singna libiramba ipu singi wari puwari bu mathang sitna lijabangam jarake ningna ipu singi kuya kada punem jariye ipu singna sizinabiramba pauro praman kayabo wafong jabangam jage ningna su punem jarido elhongaidadi ating kokuru sidaba madom thak tarang thakta leirame koira maru korong nong leitringaidagi leiraklaba mahakne matam masida ningthou atiya malem amadi tengban ba pumnamak kase amatta leiramde matam masidagi horaga kuruna chak khudingi langon kaya tauduna lakhiye ahanbada kuruna tarang lena madom leiringai chakpo ako chak haina kawe matam masida kurugi mingkhairelde ating kok haina koloye ihang hangba ikok kokpa tarang thakta madom leirami haibadagi ningthou asi kaunakibane matam asida kuruna pakhang mathot karakpagi saktamda tanik nik launa sumthang mapanna thoganduna masek mangal chauna leirame mahaki saktam asi mitna uba ngamlamde madom leiba nungairaktra kuruna tarang thakta koyeng yenglakhiya matam asida kurugi hakchangdagi manil khara paithokhe matam kharadi manil sing adu ahangbada leiduna leikhe matungda manil sing asina punsillaga sekla magi saktamda paiduna chatkhiya asidagi kuruna angang nawagi saktam lauraga leiduna sum yengkhalakpada sekla madom tarang thakta paiduna leibado ure sekla sinadi tarang thakta kanasu leiba uramde mahak maning tawna pairaduna leikhi masidagi mahakpo pukningda mahakpo thingbinaba leitana matom ta palabani haibagi napal lama polakhi chekla sigi mapukningi napal ado kuruna uraduna mahakpo phajallaga sintha pige ningkhre maram asi leibadagi kuruna laukhiye hai chekla nangondagi aina hanmane thek nanapal kagano khaina leiteng hapkano pangna higom langano nahakti aigi athang ingadabane kurugi athang matungina mahak kurugi manakta lakhiya matam masida kuruna mangonda pautak kaya pikhi mahaki saktambo mi male aduga use kumna paiba ngammi haibadagi mahak pukuruna mi maku sapaiba asumna mingau khiye mangondagi so manilama thokhe asigi matungda kuruna malem leisembi ama puthok ningbagi wakhal liron horakhi hiri asi howada ngairingai nupi amagi saktamna mangda laktuna chap leplakhi mahakasina taibang lena sida ihan hana thokhi binupine maram asidagi magi koloi minglenbo mongbi hanbi kaukhiye kuruna mahakpo mi maku sapai baga panaru haina thauda pikhiye asomna makhoi animak hayeng hai sakta langola u haiduna takpikhiye mi maku sapai bana mong bahanba were mong bahanbi ani sina tarang thakta sum paiduna leirami makhoi waithung phamde phangba kauba leiramde waithung pham leitrabada makhoi ani kurugi manakta muk lakle kuru aikhoigi waithung pham khangdre takpiyo makhoina kuruda haijarakhi kuruna nakoidi aingon nagi thokhibane aduna nakoiga
ai hak ka manaba yaroi amuk khanna paiduna leiruko asum thakirame aduga mahakna wakhal liron duna leiki kuruna wakhal liron tawduna sum leiringeida saktam mamana laktuna mahaki samu mangda leplakhi mangonda mong bahanba hanbi anigi waithung pham sangle nama sarunaba thausinnakhiye magi koloi mingde mitna kuptringeida thokhi haibadagi mitkup sana tampharel pakhangba sumna mingthonki mong bahanba hanbi anina mangondagi langon hali haibasu takpikhi mahakasi gurugi macha hanni haina singthanare gurugi sintha matungina mahakna mong bahanba hanbi anigi waithung pham masangai sakhiye mapa mapi oiba anigi waithung pham sakhi haiduna mahaki koloibo pisa taw haina suthonkiye mahakna singu singi sagat khokat pagi thaudang khudingmak lauduna sinhaiba ma oina leikhiye mathangda guruna mangonda malem semu taibang kumai yengsi haina thaudakhi yathang asi phangbada mahakna ipai bungo aidi gurugum itik leijade malem sembagi sintha sitadi sinabigano asumna thauya khidiye mahakti singu singi sinhaiba ma oina adum tarang thakta leikhiye corona muk hiri makha tarakle matam asida mahaki tanik laba sana manba masu oiraba chumthang mapanna thogal laba saktam madugi mami tarang lenda taba ukhi mami asigi waphamdagi masagi thawai mirelna malem semba yakhibani launare sana machu mi gi thawai mireldagi thokhibani haiduna mahakpu sana mahi haina mingthonkiye mahakna gurugi masa yai ma oiduna leikhi mitna amuk phawba kuptringeida thokhi haiduna mahakpu kuptreng haina sumingthonki hei chakki matamdadi guruna malem leisemningbagi hiri wakhal leirakpana malem semnaba thorang horakle ising nungsit puthokle matam asida sana mahina gurugi maphamda masagi sintha nijaki guruna mangonda mahakpu puthokpagi maramde malem leisembagi sintha pangthoknabani takpikhi mahakpu sintha panglunaba khongdoiro haina thaudakhi gurugi thauda puduna sana mahina malem leisemlunaba khongsankhiye amaromda gurugi yathang matungina nahal ako chakta sathupkiba mong bahanbina sidabi mapurenbi oina langonduna tanna lakhi gurugi maphamdagi mahakki sintha nijare guruna mangonda haikhi pema ensa kongi khainingbo ining hunbra haibadi khubak namata khubabu yabra sidabina momon nokna paukhum lakhiye aidi gurugi mong bakada idom sathupini loloi khari leitabasu haijade pongsa ining tambasu haijade haibadi karisu khangjadribi aidi guruna thausinbibagi matungina sintha pangjage lakjabani yenglowen sang semba heitribi namombo sintha pibiu nijaki asidagi guruna mangonda takpikhi nangi sinthadi nahan mukki mapok tapi khrabane nangdi aigi taloine nangna aigi khutsemgi ihan hanbine nangi matamdugi koloidi mong bahanbi kaukhibane asumna mong bahanbina sidaba mau lingbi nadaba mapal thabi oiduna leikhiye asumna pumnamak asi semba horakpagi chakpu hai chak kaukhie sakasida guruna khanna puthokpada taibang asi mapung phaba ngamdre haya chakta
Kuruna angangi saktam thadokduna masagi hanagi sakphamda hanjinduna achikpa mafam kayada phamduna amuk wakhal hiri tawduna leikhi. Sidabibusu chikna hiri kolhankhi. Matang asida Kuruna achiba amasung achibi puthokhi. Achikpa mafamda phamlaga chikna wakhal hiri duna puthokhi haibadagi achiba amasung achibi asum mingthonki bane. Matang asigi chakpu singu singi haya lauba chak haibadi haya chak haina kaukhi. Haya chakki matungda atingkok Kuruna maikhugum hangbada pai khiduna ningthou atiya kuru sidaba oina leikhi. Matang asida kuru sidabana laining thou mapal lai nura taret puthokna bagi wakhal hiri konkhi. Asidagi sidaba amadi sidabigi sayadagi mathang sitna laipung thou mapal lai nura taret asi thokhi. Matungda makhoi anina mapari mamom satning bagi wakhal liron horakle. Adubo matam kuinadi mapari amatta satkide mamom amatta supokhide. Asumna hiri konduna matam kuina lenkhiye. Maram asidagi papi anina mapari mamom satning bagi wakhalda konaduna leikhiba chakpo kona chak kaukhiye. Mathangda langba chakta Kuruna oningba apamba sayonta tawduna leikhre. Matang asidadi nawama langon mapok lakadabagi mami ihun tamkre. Wapam asi singu singi manakong yawnakre. Singu singna satkadawriba nawa sibo pari oigadra imom oigadra sumna pai malangtakna na leikhi. Sidabigi pibuk nungdagi mapari ama laysat tamle pari ama phangba sida singu pumnamak harau pandom lom nakhi. Singu pumnamak harau mathoi kaduna irang lang nakhi. Asumna singu singi irang lang nakhi ba chakpo lang ba chak haina kaunakre. Mapari ama phangba sida Kuruna harau makhai phangladuna sidabida magi naukon pina nawadu ba konsinbiyo pautak pikhi. Kuruna yawakhi sidabi pari asibo kari koloi minglen thon sige. Sidabina kumakhi pari laihun tamlubagi awa huidom lang basu kok tringay unbi haksok lang bana pai malaw sing thok triye. Asidagi Kuruna makata na khanthakhiye. Malemgi pibuk nungda lairingay safong dringay dagi hauna wana sena senaduna lakpana laysat tamlaba phawbada senaduna leire. Param asidagi sentreng asumna mingthon khiye. Kuru sidaba amadi leimarel sidabi anigi mapari ama phangkraba matung asidagidi hai chak amuk hogale. Matamgi khonglei matungina mapari sentreng asi pakhang sare pharakle. Matam asida Kuruna mahaki mapari mitna kuptringaida oikhiba kuptrengda Malem Leisemluna bathauda pikre. Kuptrengna Kurugi thauda matungina Malem Leisemba haunabagidamak lakle. Mahakna Leisemba si Meitei kadomdagi haugadagi haiduna leina yengba horakhi. Mahakna marching chingkhai maikaidagi Malem semba horakle. Asumna asum semlakpana Malem Leikhong akoiba si semlaklaba matungda Kurugi nakta mukhana lakhiye. Mahakna haikhi ipai bungo napari na Malem Leisemba sibo malabra amukte yangbiyo. Khara khara malakle Kuruna khumki. Marjingna ihan hana manba haukiba maramdagi Malem Leisem ahanba manba ching man ching hainabu Kuruna mingthon kiye.
matang asidadi kuruna tauhuireng oina amuk langon thaure mahakna mathakta paikhat khiduna maikhu gumna mamduna leikhi matam asidagi achikka sa khaiba horakle asumna asaba ayingba puthokle amaromda kuptrengna semliba malem asi manau sentrengna tongduna khara khara ningkhai hale kuptrengna su magi khuthem malemgi asoiba angamba yengsinba koina chalame mana sum koirakpada khara khara ningkhai duna leirambadu thingnare mahakna gurugi manakta muk lakle aduga hangki ipai bungo napari yaima igi khusemda akaiba yetpa piriba si kanano asumna taurabadi napari di malem semba ngamjararoi kuruna takpiki nanau sentrengna yakabungbo oibada taurarigani wafam asida kuptrengna kuruda mapari tonbo malem leithingai oidanaba themjinbiu paumenki kuruna mapari tonbo kausillaga haiki pari ton nayambung yaimana leisem liba malembo khara khara thingai ribadi kari wakhal dagino mapari ton sentreng di thausaramde mahakna hirai laina khumdorakhi ipai bungo tongan malem leirambaduda aina yakabung oijabani asumna mayambungna semliba malembo ithingai oiduna thugaiduna sanakhi haibadagi sentrengbo ithingai pakhangba haina suming thonkiye amaromda malem asi semba loidrengaida tarangda tauduna lei haibadagi pakhangbabu tauroi nai haina sukawi kuptrengna haijabagi matungina kuruna sentrengbo mayambungna semliba malembo thingaiba adu toklo haina pukthemki aduba sentrengdi manung kanna atongba maphamda yakabung oiduna harauna nungaina sanajabani haiduna ningai chauna leikhiye chakkasida nauthingkhong pakhangbasu malemgi tukhong sembada kuptrengi mateng pangkhiye masigi matungda kuruna mapari yaimabu kausenkhe aduga malem semba amadi ngak senbada tengbang oinanabagi damak laipung thau mapan puthoklo haina thauda pikhi mapari tonbusu sayama oyu takpikhi kurugi athang matungina kuptreng amadi masanau ton sentreng aniso amamam oiduna kuptreng sentreng marching kobru thangching wangburel mangang luwang kuman laipung thau mapalasi puthokle amaromdana matam masimaktada kurugi athang matungina leimarel sidabi sayadagi hireima yumleima lamleima ngareima ireima hikubi amasung yaikubi lai nura taret asisu puthokhiye amaromda hayisak asimaktada malem asidi leiraklaba aduga taibang lenda khunda leitabadi tawdringei marakasida nahal nong mamangda kuruna achikpa maphamda hiri tawduna puthokhiba achibi anina mathang sitna nongpok apanba amadi apanbi oina saiwan tawkhre apan thoiba amadi apan thoibi anina jagoi kothek tamduna harau mathoi kage ninglakle makoina harau mathoi kaduna kumai sanapham amasu koina thirakle matam asidadi kanglei pakasi ising tarangna kopsinduna leiramme tarangna kopsinduna leiriba atemba mafam asidagi tarang ising bu chingthokhiba ngamlabadi mafam ase kumai sanaphamgi athoiba oigani asumna apan mana khankhiya wakhal asidagi mahaki khusu chilong long batimena chingbu hutlage ninglakle asi wakhaldagi mahakna kobrogi singthakta leplaga makha pangba haramda magi khusu chilong batabu langkhiduna chingnungbu hutlaga tarang pumnamak chingthokhiye laija pumba kangkhrabada mafam asibu kanglei pak mingthon-khiye laija hana kangba mafambu kangla haina khangnakhre asumna mafam asi kumai sanaba yanaba semle kumai sanafam semlabada apan thoibana
ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯗ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯅꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎꯂꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯧꯈꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧꯕꯂꯨ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯁꯨ ꯈꯨꯡꯒꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯊꯨꯡꯉꯔꯦ ꯂꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯨꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯣꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯊꯨꯞꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜꯂꯥꯏꯗꯃꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯍꯔꯝꯗꯒꯤ ꯐꯛꯀꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯥ ꯍꯔꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨꯊꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯛꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯊꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯡꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯩꯄꯣꯠ 10ꯅꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯥꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯔꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯍꯔꯝꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯅꯤꯖꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯍꯔꯝꯗꯤ ꯀꯨꯠꯄꯅ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯔꯪꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯔꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯔꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯗꯣꯝ ꯊꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯕꯩꯅꯅ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡ ꯊꯥꯡꯖꯕ ꯊꯥꯡꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯤꯡꯒꯧꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛ ꯈꯣꯡꯌꯥꯎ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯪꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯔꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯪꯂꯩꯗ ꯄꯨꯀꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯊꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯣꯡꯇꯦꯛ ꯈꯣꯡꯌꯥꯎ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯀꯪꯂꯩꯗ 10 ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯀꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯄꯨꯀꯩꯗ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯄꯨꯀꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯇꯥꯟꯌꯩꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯥ ꯇꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯎꯁꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯈꯣꯡꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯔꯝꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏ ꯀꯣꯔꯧꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯂꯦꯟꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ
khari lau yanduna kumai tauduna lenki matungda panthoibina makoina yaliba khari lau kasida mahi marong thasi haina wahorakhi apanthoibagi iroi sandamba makhakti leijarame iroi sandamba amatanade khari lau panba yaroi khaladuna apanbana wangpureldagi iroi kharobi ama waiki khari laubok lophat tamlabada mahi marong ihun tamge ninglakle mahi marong di leiramde apanbana hungadaba mahi marong singasi kanadagi lausige haina sum khalakpada chingu ataida hairurabadi kanararoi ningladuna masisu wangpurendagi hektamak laurage khalakle asomna mahakna wangpurelgi manakta satuna mahi maronggi phodi kharadang nijarubada utong miruk amagi changdamak pirakhi maduna maru marangi phodi hodoknaduna apanba apanbi anina khari lobu pankhiye asomna apanba apanbi anina amai singda khundaduna khari low panduna lenkhiba si tangkulgi saklonda sanakhiba kumai sing adune asina singba khusem kayabu kuruna puthokpa loikhre masigi tungda kuruna mapari yaima kuptrengbu kausinduna masana uton sentrengbu puraga malem koina chatuna magi khusem adu yengminnaruso haina thausinnakhiye kurugi athang matungina kuptrengna sentrengbu puraduna malem tu khong koiba horakhi asumna machin manau anina malem koiba chatkrabada laipung thau mapan amadi lai nura taretna malemgi awata pa semjin sajin bagi thauda yahokhiye matang asida corona magi sayon yamba adubo mapari singda takpirage haiduna sayon khudingda mabu masak khangba ngamlabra yenge ningkhre maram asidagi corona thawai mirel yaudraba kauren san amagi saktam lauraduna mapari singna khongdoirakpada yanglo lamdang thokadaba torei tutup matungina laija thakta tauduna lakle mapabungna asum tauduna lakpado tutup amada mapari singalamok narure jenglo saklo liba panthogi adugum laba saktambo mapari ton sentreng na hana urakhi mahaki pibuk nungda mawon khankre jenglo sakyamba panthona isilinau anibo losing chang yengningduna asiba kaurel oina laklebra wakhal asi leibadagi mahakna mayambung kuptrengbu yengduna chingoire yambung mangi tutup asida tautharakliba mirel yaudraba kaurel asibo aikhoigi apokpa panthogi sayondom oiridra kuptrengdi mapabung nabo kanadraba asiba kaurelgi saktam oina sayollamba hunade ninglamme wakhal asidagi mahakna kaurel asidi narak singlaktagi matom tasijaduna pangtaw tawtharakpa oiramgani aikhoigi panthoudi asumna sayon lamloi paukhumlaga khonglei pandana hengatkhre somda sentrengdi magi wakhalna punduna gurugi haksang leiriba mafam aduda panduna leihore mahakna kaurel asibadagi mitpham hongba leikhide wanglena simaktada kaurel aduna mamai hairakle mana suhumlakle thodokasi ubada mahakna asiba kaurelbo kari nongi mamai haibano mababung soidana oiragani haina wakhal tawkhre tandana mahakna laijanungda kumthare aduga ipai bungo panthoudi laija thakkasida chenglo saklotuna leiram liboire asumna kaurel adu torban thakta singkhale matam asida corona masagi sakphamda hanjilaktuna songthorakle mapari ton bochet na konbiduna magi sayon yambabu chenglo sakhangba ngammi haiduna thagat pire asidagi saklon yamba taibang koru mapabunggi chenglo laina khangba ngammi haibadagi sentrenggi atoppa maming panthau mapabu masak khangba pakhangba haina mingthon khia hai sakasida corona
Chingu singi ningthou oiduna sum leirakpana ahangi matam oirakle. Sathup lage ninglakle. Wakhal asigi wahodagi Guruna mapari kuptreng sentreng anibu manakta kausille. Mapari singna manakta laklabada sintha pire. Pari animak taro. Aidi ahangi matam moirakle. Aduna nakhoina malem nongkhongbu taretlak hanna koiba hanba tanaro. Ahanba aduda ipagi tangbal se sinarage. Asumna sintha pikre. Gurugi sintha matungina mapari kuptrengdi mapa sarep phanglaba samu pangal kallaba oibana malem nongkhongbu taretlak hanna koibagi akiba leiramde. Mahakti soidana ngamgani haibagi wakhalbu leirame. Tangbal asi mahakna soidana phanglagani haibagi wakhalga loinana Malem nongkhongbu taretlak hanna koirunaba khongsan khre. Somdana mapari sentrengdi nawaweri mapa sare phangdre. Mahakso malem nongkhong koirubadi ngamgani khalle. Adubu mahakti mayambung kuptrengumna sama pangal kandriya. Maram asina mayambungna mangondagi hankigani khalle. Mahakti Gurugi tangbal phangbagi wakhal leiramde. Mahakna jingu kanaga watana sige khanduna sum leire. Kanpham thokpraduna mama leimaren sidabigi manakta sangsilakle. Sidabigi maphamda mahakna Gurugi sinthadugi waram pumba tamlore. Mayambung yaimana nongkhong koirunabagi damak hana khongsan khibadusu tamle. Asumna Mapari tongi pai manungi chingnaba nungai taba adubu sidabina uki. Karamna mapari aton bagi tengbang mangamgadage haibagi wakhal tauraga sidabina haire. Waruganu pariton nangna soidana tangbal phangani. Chingu sing amadi malem khwaigi horakpham kuruni. Aduna mahakki tangbal asina malem sakna athoiba oibani. Param masina mahaki phankhongbu koiraga malembu koibaga chap manabane. Aduna nahakna tangbal asibu phangge ninglabadi Gurugi phankhongbu taretlak hanna koiroro. Adugi tungda Gurugi khuyada malem nongkhong koijarure hainabu punemjaruwa. Asumna takpikre. Palem sidabigi pautak matungina sentrengna Gurugi phankhongbu taretlak hanna koijare. Adudagi Gurugi khuyakada ipai bungo malem nongkhong koijarure tangbal pinabiro asumna kurumjakhiya. Thaudawasi mapari tongi pai mo wakhalnadi natre kanagumbagi thawin sin matungina pangthokpani haibase Guruna khangle. Kanagi thawin sinna sinthasi pangbano haiduna Guruna hiri wakhal tawada sidabigi thawin sinna oiramle. Asumna sidabina tangbal asi mapari tonda pining lamale khaladuna Guruna tangbal adubu mapari tonda sinathokhiye. Amaromda kuptrengsu malem nongkhongbu taretlak koiruba loikre. Koiba toktuna ngaihak pothaduna phamki hairiba mafam asibu tokpa punga haina khangnakhi. Matungda tokpa pungdagi Gurugi manak yausilakle. Asumna Gurugi khuyada punemjarage changakpa matamdadi lai nura taretna thaugal tauduna Gurugi mahutta masana uton sentrengna tangbal thakta phamlam madu thengnare. Thaudau asi ubada kuptreng asaubagi pandom lomkhre. Mahakna khusu sattuna sari namungki. Isanogi thawong asida tengbang khiba kanagum adu Pa waram lagana loren kakke pi waram lagana taloi singda changedo. Wasaka siga loinana asumna tengbang kiba thirakpada thawin sinna tauram lebado mama leimaren sidabi waram badagi mahaki wasak kaire. Wasak kai kibadagi mahak athoina dum hena saugat khre. Asumna
asau khambi mai horaduna mahaki khusem malem asi manghallage khalladuna malem bu leptrei hairakle matang asi yoraklabada kuru thuptuna leiba yaraktre mahakna songthoraktuna mapari yaima bu nauthem lakle ipagi pari yaimo isagi thawai mireldagi oikhiba nangbu saugano nasana utonde chumnagi tangbal thakta phamduna ningthou mingthol phangjabatani aduga nahakti sak khudingda nakhutse malem asigi yumthong khudingi ningthou oiragadabane yumthong khudingi moirang laiji pangbada nahaki khubamlen oiduna taibang pal pumbana laining thou sana mahi minggauna lengdaba ningthou bu oiruro nanauna tangbal asilau khibada athingba bu oiragano asumna kuruna pukthem-badagi kuptreng sana mahi suma pukning tapthakiye matungda kurugi thausil matungina leimarel sidabigi oi thangba samlangdagi umasna chingroibi puthokhi mahakna kuptrengi taloi oina laikhiye asumna kuptrengi wasak adu kaihandana ima leimarel sidabigi hakchang maktadagi puthokpa masamak kummanupina taloi oihanduna pumnamak ingthanakhiye asum tauna kuptrengna sanamahi mingthol lauduna taibang pumbagi mapu laining thou oina laikhiye kuruna mahakti ahoba chaktagi aroiba chak phawba leiba oiro asumna takpikhi pumnamak asi sema loiraba matungda kuruna taibang mee puthoktuna khunda laita handuna malem asi amukka hena mapung phahallage ningakle wakhal asidagi kuruna mapari yaima kuptrengbu kausinduna taibang mee sanabagi sintha pirakhi sanamahi kuptrengna yathang asigi matungina malem leipet khara pektuna sakhi mahakna kuruda taibang mee malabra hangbada kuruna masimadi hangdum male harakpadagi hangoi mingthonki masina ihan hana saba taibang panbani saroba taibang panba khudingmak lemna manghanba yadabanina taibang mee mandaba khudingmak thawai mirel haptuna magi matik mangam panglunaba thadokpikhiye asumna kuptrengna makhal makha ayamba thawai panbasing sarakpada taibang mee manba sukngam ngamkhide masidagi kuruna sana hingba machuna korau masek kum mamit thaghanduna masagi mamibu malem leida tahankhi mami adubu yenglaga sao haina takpikhre kuptrengna kurugi mamibu yengduna sum sarakle adubu mamaidi uba phangdaba maramna phanakanna hotnaduna su saktam puthokpadi sukngam ngamdre asidagi kuruna taibang mee mamit manaton machinna chingba pangadabani takpire kuptrengna yamna wana hotnaduna saraba matungda kuruda malabra hangjakhi kuruna khumki manphatre pare sakhrabani adu mangaire mawong budi male asumna magi mawong manba amadi hai singba mawong dagi yong haina mingthonduna urak warakta uhai wahai saduna lairuro thadokre sanamahina kuruda karam taugani pankhai yawaraklabada kuruna khumkiya kanna honaduna manaba semu karamna malhangadabano khanbada ngakre kuruna napaigi saktam yenglaga sao takpire kuruna masagi saktambo megumna puthoktuna yenghallaga sahalle handaki khusem asimadi hana sakhibasingdagi pumtong tongale adudagi kuruna su mi haibasi asumna oihallage ningladuna masimadi male haina takpikhre kurugi mami lauduna sakhibani haibadagi masigi mamingbo mi dagi lauthokpani haiduna mi kaukhi papi leplaba matungda maming tholu haiduna kuruna takpikhi ahanbo ina kurugi mami lauraga sakhiba saktambo
ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯌꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯀꯨꯞꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ